Цхьа пхи хӀума аьлла Дала Къуръан чохь ден-ненан хьокъехь. Пхи хӀума ахь лардахь, хила ма везара дона, хьайн дена а, хьайн нанна а дика кӀант ву хьо. Дуьххьара хӀун боху Дала? «وبالوالدين إحسانا». Хьайн дай-нанин дика делахь. ШолгӀа. «فلا تقل له». «فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما». Цу шинга оффай ма алалахь, и шиъ чӀагӀ ма делахь боху. КхоалгӀа боху Дала: «وقل لهما قولا كريما». Хаза дош алалахь цу шинга боху. Цу шиннан дегнашна самукъа дер долуш долу. ДоьалгӀа боху Дала: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». ОхьатаьӀна хилалахь цу шинца. КӀеда-мерза хилалахь цу шинца. Дукха сов къинхетаме хилалахь цу шинца боху. ПхоьалгӀаниг хӀун ду? «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Везан Дела, оцу сайн дай-нанах къинхетам бехьа, со жима волуш, со кхиуш, цу шиммо сох бина болу. И шиъ делча, «وبالوالدين إحسانا» бохуш дуьсу хьуна, хьайн дай-нанна дика делахь. То есть, цу шинна тӀера сагӀа лолахь. Цу шинна хила болу безам ларбелахь. Цу шинна хила долу гергарло хада ма делахь. Иза дай-нанна дика дар ду. ШолгӀаниг цу шинна доӀа дар. Дай-нанна дийр долуш хӀара пхи хӀума ду хьуна, ткъа и шиъ делча, ши хӀума дуьсу хьуна. «وبالوالدين إحسانا» бохург, «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا» бохург. Дала декъал дойла.